Pithai ni, June 23. Tuni sim ding, Paikhiatna lian 34, a neu 29 pan 35. Aaron le Israel mite khempeuh in Moses a muh ciangin a maitang vun na tang a, ama mai-ah a pai ding uh amaute lau uh hi. Paikhiatna 34, a neu 30. A tang maitang. Cikhum maitang e. Hih kammal pen innkhawi uite a kumham nai lopi a, a maitang mel a kangte a genna ahi hi. Ganhing siavuannu khat kiangah ka ui ka lah leh, a cikhum maitang tawh a ithuai ngel ve, ci-in hong dawntuah hi. A sunglam khumna a maitangah hong kilang hi lo dia, ci hi. Hih thu ka khuanung ngaihsut ciangin mite in ka maitang a muhte bang mel a mu zen tam ka ci hi. Ka lungtang le ka nuntakna sungah a vanglian mahmah Jesu itna vang ahi sunglam khumna a mu ding uh hiam? Pasian maitangah hun sawtpi a zat khit ciangin maitang a tangsa a Sinai mual tung panin hong tuaksuk a lamdang mahmah Moses thu i Lai Siangtho in na gen hi. Pasian tawh amah kiho khin ahih manin a maitang vun a tan lamtak Moses in thei lo hi. Aaron le Israel mite khempeuh in Moses a muh ciangin a maitang vun na tang a, ama mai-ah a pai ding uh amaute lau uh hi. Moses in amaute a lau nawn loh nadingin a maitangah kiliahna puan khat koih a, Pasian tawh a kiho ciangin lakhia hi. Lai Siangtho sungah hih Moses le Pasian maitang kituah in a kimuhna pen a lamdang khat ahi hi. Ahi zongin Lai Siangtho in hong hilh khat pen Khrist tungtawna Pasian a thei eite zong minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi, cih ahi hi. Ei sungah ama hong omna in Pasian itna le a khutma mite muhin kilangkhiasak hi. Moses bangin i mai tang lo kha ding a, ahi zongin amah tawh hun saupi i zat ciangin ei tungah ama lim hong kilang ding hi. I nuntakna sungah Pasian koici bangin kilang ding hiam? Tuni-in mite tungah na koici lahkhiat ding hiam? Pa aw, ka maitangah na itna tangkhiasak inla, mite in zong nang hong it ta uh hen. Amen.